Ағбандағы ХакНИИЯЛИ-да Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі Нина Челтыгмашеваның пӱӱл чарых кӧрген тоғызы чон алнына сығарылған. Ол аймах программаларны чуртасха киріп, чон культуразын тилідеріне чарыдылған монография. Андар аның Асхыс аймаандағы муниципальнай пірігістерде кӧп чыл тоғын салған пілізі кирілген. Ол тиксі Россиядағы паза чоннар аразындағы наука конференцияларында кӧп хати араласхан. 23 наука статьязын пас салған, ікі монография сығарып алған. Нина Гавриловна хайдағ даа тоғыста позының орнын тапчатхан кізі. Че чон палазын пӧзік синде ӱгредері аны сыбыра сағыссыратча. Анда кӧп туза ниме алып аларға чарир. Хайди палаларны пістің амғы туста, ниме, постың чонның тілінге хынарға, чирінге, культуразынға хынарға, хайди, ниме, школадаң сығара нимес, садиктердең сығара, школада, хоза, ниме, доп. образование тіпчелер, анда, может, ДК поларға, ниме, музыкальная школа, прай, ниме, ӱлӱкӱннер, хайди пістің хакас ӱлӱкӱннер, ниме, хайди піске туза итчелер. Монографияның пастағы чардығында диск пар. Андар Москвазар пілістерін сынирға чӧрген ӱгретчілер уроктарының кизектері киріл парғаннар. Анзы пу тоғыста ӱгредігнең айғасчатхан улусха уламох чапсых идібіскен. Ну, ниме, иділген мының алнында, я, ол анаң андары пар. Пістің ӱгретчілер аны, ӱгретчілер ле нимес, анда алзыбыс, я, чуртаста хайдағ нимелер, структуралар андар кірбееннер ол, ниме, пу чоннарның, пістің Асхыс аймағында чуртапчатхан чоннарның, я. Мин сағынчам, анда Асхыс аймағында ла нимес, я, прай Хакасияның, анаң Хакасияның тізе, я, Хакасия ла нимес, анда прай Россия, мин дее сағынчам. Вот ол, оларның культураларын кӧдірерге. Нина Челтыгмашеваның монографиязы ӱгретчілерге, студенттерге тузалығ полар. Ол библиотекаларҷа тарадылған.